It's Ate Isha's birthday week. It's Ate Isha's Nah. birthday week. And Nah. 16... It's Leia. Mama. Isa. Kung ano na, panglaw. Kailangan namin mag-reserve pa. Kay why reservation? Swimming pool naman din niya. Saan daw ang entrance ka? Walang ibang makapangyarihan dito eh. Saan? Asan daw daw? Ma'am, reservation fee. Pero nga ba siya para mo cottage? Wala na po, ma'am. Nara may table dito. Ah, light table. Okay. Thank you. So, thanks, Han. Pa. Si Papa. 600. Pa. Okay pa, 600 adult, si Elisa libre. So, Dari sa amin pa, at least wala. misis lang. Ah, pa. Yung ano na natin. Asa na butso sila? Asa naman itong mga bata? Na-excited na kaayo to sila. Naman ko yung lamesa. Go! Oh, let's go! Okay, nagdadhin niya. Mara po. Kuha na nung kang papa. Oh, let's go. Elisa ha, ate. Baka doon nga, gaw. Yung sa ano, yung hindi mainit daw. Tanaw ha. Silang doon mga bata na libre. Si Elisa lang pa. Oh, ano inita? Okay, we just maybe here. Oh, lamesa lang daw eh. Wala daw cottage eh. Dari na lang ta. Diyan kayo kay mamaya pag-posisyon sa Okay pa. Salamat pa. Good afternoon. Kami lang. Okay. Yeah. Okay, Salamat mauna pa. ka. Salamat Okay na. Salamat pa. Okay na. Okay pa. Basta Bye. misis lang pag ano Salamat pa. Balik mo, hambong may ano. Oh. Oy lang. Okay, nagmahambong tani. Ligo na? Ligo na po na, ma'am. I-try daw. Ayoko. Elisa, you try here. No, mugo. No. I'm just joking. O mga sa panood to ang mga ano. I'm winning at 2 points. Sanigaw sa ibot ako. Okay na, sulitin mo na lang sa day use. Grabe yung price nila nung pag. Hindi naman kaya naman tagabihin dito. Rate dito, Jay. 250 per day. Pang turista to na rate. Sahod na yan. Pang turista na rate. 500. Pang turista na rate. Hindi man ni pang buhay. Buti na lang turista tayo, Han. Ano? You like to eat? Ano, lami? Tsaka pansit. Pasado. Oh, gwapo. Hi ka muna! Si Elisa, you eat the pansit. No, I don't. Meron tayong pansit, may pan, may french fries. A French fries, ma. Ito hang, sarap. Sarap din. Pansit ba yun? Oh. Why you eating with my plate? Will you try? Kuha ang good ni? Smile. Ikaw ba? Smile. 1, 2, 3. Puli-puli ta ikaw na po. Di ko. Hadlo ko. Yung lagi ni mabugto. Di. Tuwan dyan na. Nanday ka na. Yung lagi ni mabugto. Mabaw raman po na. Ngayon. Andiyan na. Oh, eh. Yung mama, she. Okay.
have others. Get your feet. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Dali. 1. Give me others. Give me others. It's so hot, Give man. me others. Give me others. Give me others. You are both winner. You both win. Dapat yung ganito ginagawa nilang waterproof eh. Kahit ano lang, meron yun yung mga something. Okay, it's loud. Okay, Okay, it's loud. It's deep here. Oh, you go, you go. Hey, on my head. Yeah. Easy one. Nice din yung ijang floating, no? Kay, di man niya, ano, puti ay. Listening to the Regalo yan ni Gadis. Pag kukunin to, marunong na yung mangoy. Lagi na. okay. Kunin natin. No. Ayaw sa. Mami, tao ko dali. Ready. Uy. Uy. Naman. There's a massage. May massage dito. Right? There's a massage, look. Come here, dali. See? Oh, it's a massage. There's a water massage. You try. Massage. Are you happy, Ate Isha? Ha? Mana na niya mag-birthday dito. Handa. Pulo na nato sa tiles. Uy, nice na Logi Go. Awa pa. Wow. Hindi pa tapos yung CR at saka hagdanan na lang kulang. At least na, anam-anam na. It's a massage. Nga nana kay Christmas tree. Oh, it's a massage. Matagal na yun. Nice. Oh, it's a massage. Nice no? It's my favorite. Ha? Oh, massage. Here's another Lisa. Nice lagi kuha sa DJ. DJI. Ang tanawa. Di ako na po. Di pwede mabasa. Di pwede basa. Oh, tanawa. Kita ba Oh, ka? ang lamdag, Ang lamdag no. Ayaw ba sa ilisa. Kaya di man ni waterproof na apoy na adjay pang waterproof pod. Lahi na pod. Bar mas barato to kay pang water. Pang lawang Nice pwede. lagi do. Apila ko na. You DJI. Hi DJI. Water massage. You DJI. Ang birthday next. Birthday trip na ni at Isha. Mauna ni birthday treat ni mo be. Thank you sa taglay sa Thank you to the Liza. Mga first time man na to. Oh. Pero gusto ko dito go. Sarap. Marami yung pagkain. Sayang ba tayo hindi tayo nagdala ng Anak dito. Iba-iba. Sayang hindi tayo nagdalahan. Ano lang dito, may bar sila, may bar. Higit ka massage. Ako talaga ganahan ako mag-video-video. Gusto ko talaga nag-video. How about you, Ate Asha? Yeah! Are you happy? Ha? Baka may massage. Pang gusto. Wait for me, wait for me. Oh, yung nga, may massage. Go, Sam, boy! Hey! Init na lang. Go. Yes, wait for me! Tulog talaga to mamaya. Tulog yan sila. Uy, dance man! Uy, sige, dance! Uy, dance! Murag gamay ra siya, gaw. Gamay ra no.